Wel, am brynhawn cofiadwy gaethon ni ar brynhawn ddydd Mercher, wrth i ni weld 20 o feirch dros 8 mlwydd oed yn hawlio'u lle ar y llwyfan yma yn y sioe fawr. Unwaith eto llon gyfarchiadau i glanfyrnwy Black Thunder a'r ennill y march hŷn gore. Ond 'yn ni'n symud ymlaen nawr at dlws Coffa Dewi Jones am y march gore. Owen Griffiths a David Oliver yn gwmni fi fan hyn ac i'n atgoffa ni nawr pwy sydd yn erbyn ei gilydd. Mae glanfyrnwy Black Thunder di dod nôl. Ydy, o flaen ar y sgrin ar hyn o bryd. Glanfyrnwy Black Thunder, cael ei arddangos gan John Bennett. Fe oedd enillydd y march hŷn. Ac wedyn mae gyda ni enillydd y march ifanc, Abergavenny Justice, yn ogystal ar un oedd yn ail yn osbarth y march ifanc, Maes y Môr Brenin Dafydd. Pwy fydd yn cipio'r tlws? Oedd yr ochennaid mewn gweud cyfrolau. Y march hŷn, dwi'n meddwl, eitha hi, a'r march ifanc ar Gil Wobr. Di glanfyrnwy Black Thunder ti'n meddwl, ie? Owen? Dwi'n meddwl bod rhaid cytuno. Dwi'n meddwl mae glanfyrnwy sydd yn mynd i fynd â hi, ond gewn ni weld diwrnod Simon yw hi. Yn amlwg mae Simon yn gweld... Na, y march ifanc! Wel. Ond y march hŷn wedyn, dwi'n meddwl, yn mynd ar Gil Pencampwriaeth. So ni'n agos, ond dim cweit yn iawn. Ond dyna beth sy'n ni... Newidiad, mae'n ddrwg. Dwi'n meddwl bod yna gamgymeriad wedi gwneud. Ac o'ch chi gywir? Gadewch ni, wel, rhwyliad. Dwi ddim yn hollol siŵr, ond dwi'n meddwl bod y bosib y march hŷn wedi mynd â hi. Ond gewn ni weld pan bydd y cwpan a'r tlws yn dod mas. Oedd ychydig bach Gan ni weld. o gymlethdod. Simon yn dweud sori. Ond na, mae e gyda'r march hŷn. Ond beth mae'n gweud? Credu bod John Bennett yn edrych y blesh. Na, y march hŷn sydd yn mynd â hi. Wel, o'n i'n gywir. A diolch beth am hynny, dy fe. Felly, march glanfyrnwy Black Thunder sydd yn mynd â hi, eiddo Arwyn Jones. A'r march ifanc wedyn, Abergavenny Justice, yn mynd ar Gil Pencampwriaeth Meirch. Wel, am gymysgwch yn dy fe. Oedd rhywun yn dal i anal. Ond neb yn fwy na'r heini sy'n cystadlu. Ond mi fydd Pont Robert yn parhau i ddathlu. Bydd siŵr. Gyda glanfyrnwy Black Thunder yn mynd a thlws Coffa Dewi Jones yn ôl am y march gore. Property of the Bat family. A felly glanfyrchiad yn mawr iawn i chi hefyd. Wel, breuddwyd pawb sy'n cystadlu ac yn dangos yn y prif gylch yw cael tasgu o flaen yr eisteddle. A dyna'n union yw hanes glanfyrnwy Black Thunder heddi ac yn llawn deilwng o gael gafel ar dlws Coffa Dewi Jones am y march gore. Llon gyfarchiadau mowr iawn i John Bennett am wneud ei waith yn wych a sicrhau bod y tlws yn mynd nôl i Pont Robert. Bydd y dagr yn dal i lifo.
Fi'n siŵr, fydd Arwen reit emosiynol, dwi'n siŵr. Mae'n golygu gymaint iddo fo.